Tervist, aitäh tutvustuse eest ja kindlasti aitäh ka kutse eest enda teemast teile rääkida. Eks järgmise veerand tunni jooksul räägin teile Alzheimeri tõvest, räägin Alzheimeri tõve amilopatoloogiast ning ka selle diagnostikast. Et see ettekanne põhineb, nagu öeldud, minu doktoritööl, mida ma eelmine aasta kaitsesin. See doktoritöö valmis kahe ülikooli koostöös. TalTechist oli juhendaks Sergei Nazarenko ning teine ülikool, mis osa võitis, oli siis Vrijuniversiteit Amsterdam ja sealt oli ühendajateks Philip Scheltens, Rikko Sankoppel, Femke Baumann ja Barb Becker. Nüüd kõigepealt on siis põhiküsimus, et kuidas tekib Alzheimeri tõbi. Et, nagu just eelmisest ettekandest kuuld oli, et see ei ole üldse lihtne küsimus. Et mina praegu keskendun siis sellele kõige võib-olla levinumale kaskaadi teoorele, mis on siis amyloid kaskaad. Selle alusel on esimene patoloogiline sündmus Alzheimeri tõve tekkes patoloogilise amyloid beta valgu ladestumine. Ja see ladestub aju kortikaalsesse hallainesse. Amyloid isenest ei ole nagu mitte midagi väga eriskummalist, et me kõik toobame, me ajud toodavad amyloidi ja vabastavad sellest ennast, aga mingil põhjusel siis jah, häirub tasakaal tootmise ja vabanemise vahel. Ning siis see graafikul on näidatud punase joonene, see on hästi tuntud Alzheimeri tõve graafik. Sellel järgneb siis sinine joon, mis võiks olla siis taupatoloogia teke või täpselt võib-olla mainida, et taupatoloogia levik üle aju, millel jälgneb siis neurodegeneratsioon, mis ennast kujutab endast rakkude surma, sünapsite häirumist, ajumahu vähenemist. Ja on pildil ka näidatud magnetkujutus, mis on siis ka minu igapäevatöö. Ja see on siis näidatud kollase joonena. Ning alles siis esineb kliiniliste sümptomite staadium. Alzheimer tõve kohal me muidugi põhiliselt räägime mäluhäirumisest, aga tegelikult saavad kannatada mitmed ja paljud ajufunktsioonid. Nüüd oluline rõhutada, et tegelikult see on väga pikk protsess, et palju juhtub ajus enne, kui patsient hakkab kurtma näiteks mäluprobleemid üle. Et arvatakse, et kuni 20 aastat võib mööda minna sellest ajast, kus amyloid hakkab ladestuma, selle hetkeni, kus patsientile tekivad sümptomid. Nüüd ütleme, need teadmised kindlasti on hästi palju mõjutanud ka seda, kuidas me seda haigust diagnoosime. Et muidugi klassikaliselt Alzheimeri tõve diagnoos on ju kliiniline, et patsiente sümptomide põhjal. Võib-olla läbimurre saabus aastal 2018, kui suur Põhja-Ameerika Alzheimeri tõve assotsiatsioon avaldas uued diagnoosilised kriteeriumid, need on küll teadustööks, aga ikkagi, kus siis kogu Alzheimeri tõvi oli defineeritud kolme sambana. Need samad kolm sammas, mis ma just ette tagasi näitsin, amyloid, tau ja neurodegeneratsioon, üks ATN kriteeriumid. Ja kui siit vasakpoolsest tabelist vaadata, siis kõik inimesed, kellel esineb A+, ehk siis kellel esineb amyloid, nemad juba on selle järgi Alzheimeri tõve spektril. Eks võiks öelda, et Alzheimer võrdub amyloid. See isenesest on veidi vastuoluni ja tekitas hästi palju vastukaja ka eriala seas, sest tõsiasi on see, et kognitiivselt tervete vana inimeste seas on tegelikult amyloid patoloogia väga levinud. Näiteks siin ühe noole olen pannud sinna parempoolse graafikule, mis on suurest metaanalisest võetud, kus näiteks üle 80 aastast seast umbes 40% inimestel, kellel ei ole kognitiivse probleeme, on amyloid patoloogia ajus olemas. Et me arvame tänapäeval, et võib-olla neil on just see prekliiniline Alzheimer ja võib-olla nad kunagi, kui nad elavad nii kaua, saavad oma haiguse kätte 10-20 aasta pärast. Et peaks rõhutama, et ka kliiniline diagnoos baseerub siiski tänapäeval kliinilisele sümptomeitel, aga uutes kriteeriumides on kindlasti amyloid ja tau need kaks suurt sammast mainitud ja olulised. Nüüd tulles siit amyloidide juurde, et kuidas me amyloidi diagnoosime kliinilises praktikas? Meil on tänapäeval kaks üldiselt kasutatavad meetodit. Üks on liikvaris A-beta 42 valgu määramine. Ehk siis ingliskeelses kirjanduses siis cerebrospinal fluid, ehk siis CSF, kus siis liikvuris esineb amyloid beta 42 taseme langus. Et see on võib-olla mõnevõrra ebatavaline, tavaliselt me oleme harjunud laboris, et patoloogilised väärtused on suurenenud. Et see võiks olla viide sellele, et
normis aju väljutab liikvori kaudu amyloidi, aga järelikult patoloogis olukorrast enam ei väljuta, järelikult selle amyloidiga juhtub midagi muud, järelikult ta põhimõtteliselt ladestub, et ta jääb aju. Teine meetod on positroonemissioon tomograafia PET, kus me siis anname patsiendile radioaktiivset märkainet, mis siis ringelb kehas ringi, seostub spetsiifiliselt peas olema amyloid beta ladestusega ning seda saame siis kuvada. Et siis see kuvamine võiks välja näha nagu seal vasakpoolsel kujutsel, kus siis esineb aju ääres kortikaalsel kõrge signaal, mis on hetkel näidatud siis punase värvina, mida siis norm olukorras ei ilme. Isenest need meetodid muidugi neil on omad plussid ja miinused, nagu igal erineval diagnostilisel meetodil. Nende suurim erinevus on tõesti see, et PETis me tõesti otseselt, direktselt vaatame seda amyloidi ja seda kogust, aga liikvanalüüsil me võib-olla siis kaudselt iseloomustame seda metabolismi ja seda staatust. Aga peaks rõhutama, et diagnostilises juhistes, kõikides, on nad võrdväärsed alternatiivid, et keegi ei ütle, et peaks tegema ühte või teist. Et täiesti mõlemad ka kliinilises praktikas üle maailma kasutatavad. Ja üldiselt, kui meil ongi kaks kasutatavat meetodit, mis näitavad põhimõtteliselt sama asja, siis me tegelikult ka me eeldame, et nad näitavad sama tulemust. Ja no, tõsi on ta ka siin amyloopatoloogia puhul. Ehk siis valdav osa patsientidest on siis amyloid positiivsed mõlema modaliteedi alusel. Ehk siis neil on tõesti amyloopatoloogia, neil on suure tõenäosusega ise Alzheimeri tõbi. Või siis amyloid negatiivsed, ehk siis terved või vähemalt Alzheimeri seisukohast terved. Aga ütleme 15% juhtudest esineb ka vastuolu. Ehk siis esineb ainult patoloogia PET-uuringul või ainult patoloogia liikvoranalüüsil. Ja just seda teist gruppi, seda liikvorpositiivset, PET-negatiivset gruppi esineb eelnevaga võrreldes kaks korda enam, sest kirjandus suhteliselt stabiilselt näidatud. Ja siis tekis küsimus, et mis on selle taga, et mis seda nähtust põhjustab. Ja see tegelikult, see oligi siis minu doktoritöö teema. Nüüd kokkuvõtteks võiks öelda, et tõepoolest erinevates projektides, mis me tegime, me nägime suhteliselt stabiilselt, et tõesti selline vastuolu kahe diagnostilise modaliteedi vahel eksisteerib. Ja meil oli ka stabiilselt analoogselt, et just seda liikvorpositiivset gruppi, mida ka kirjandus ütleb, et on rohkem, oli ka meie uuringutes stabiilselt kaks korda enam, kui tema alternatiivi PET-positiivset gruppi. Nüüd esmalt uurisime me seda nähtust suures Amsterdami dementsuse kohordis, kus üle 700 patsiendil oli tehtud nii liikvoranalüüs kui ka amyloid PET. Ütleme, kliinilises praktikas on muidugi see suhteliselt harva esineb tõsi sündmus, et samal patsiendil tehakse kaks samaväärset modaliteeti. Ja siis me jagasime need patsiendid kolme gruppi. Esiteks siis rohene grupp, kes on siis mõlema modaliteedi alusel amyloid negatiivsed. Punane grupp, kus on siis mõlema modaliteedi alusel amyloid positiivsed. Ja siis see discordant vastuoline grupp, mis on siis meid huvi pakkuv. Ja nüüd, kui neid patsiente aastate jooksul jälgiti ja kuidas nende kognitsioon muutus, selle graafikul on hetkel näidatud minimental testi tulemusena, mis on selline üldine screening test, mida me nagu kliinikus päris palju kasutame, siis oli näha, et amyloid positiivne punane grupp, kindla amyloid patoloogiaga, nende kognitsioon halvenes ajas aastate jooksul, mida me tegelikult ka Alzheimeri tõve korral eeldame. Aga huvitav oli see, et amyloid negatiivne grupp, eks kellel Alzheimerit ei olnud, ning vastuoline grupp tegelikult olid väga analoogsed ja nende kognitsioon oli aastate jooksul suhteliselt stabiilne. Me uurisime seda täpselt seda sama nähtust uuesti, kasutades täiesti teist kohorti ja natuke teissuguseid metodoloogiaid, kus jällegi siis kasutasime ADNI kohorti, mis on siis Põhja-Ameerika suur andmebaas, kus jällegi üle 700 patsiendil oli tehtud nii amyloid PET kui ka liikvoranalüüs analüüs. Ja siin me siis jagasime patsiendid nelja gruppi, need vastuolised gruppid ka samamoodi nagu kaheks, liikvorpositiivsed ja PET positiivsed. Ja jällegi vasakpoolsel graafikul, kui nüüd näha, siis minimental testi tulemusena oli tegelikult leid väga-väga analoogne. Punane, kindla amyloopositiivne grupp, nende kognitsioon aastate jooksul alaneb, aga amyloid negatiivne ning meid huvitavad vastuolisgruppid on tegelikult väga stabiilsed.
Selles kohordis oli tehtud ka paljudele patsientile tau PET, mis siis tegelikult võimaldas ka vaadata, seda, uurida nendel patsientil seda teist Alzheimeri tõve suurt sammast tau patoloogiat. Ehk siis tau PET-i signaal, mida rohkem on seda signaali, seda iseloomulikum on muutus Alzheimeri tõvele. Ja jällegi muutus on eeldatav või vähemalt eelmiste graafikute järgi. Amyloid positiivse grupil esines oluliselt rohkem tau patoloogiat ning amyloid negatiivne grupp ning vastused grupid olid tegelikult sarnased ja suhteliselt stabiilsed. Ehk siis tundub, et meid huvitav liikpositiivne grupp ning amyloid negatiivne grupp käituvad võrdselt, käituvad sarnaselt. Ja siis tegi küsimus, et kas tegemist on lihtsalt tervete patsientid, aga ma arvan, et ikkagi mälu kohortides inimesed võib-olla ei ole, võib-olla gruppivised päris terved, aga ikkagi, kas neil tõesti äkki lihtsalt ei esinegi amyloidopatoloogia, et äkki see lihtsalt tegemist müraga. Selle annab vastuse, kui vaadata neid patsiente ajas ja neile teha aastate jooksul mitu amyloid PET-i, mis siis võimaldab välgida, kas patsientile amyloidi nagu aju koguneb või kogune. Ning selles Põhja-Ameerika suures kohordis oli seda tehtud. Siia panin graafiku, mis siis skenemaatiliselt näitab erinevaid ajuregioone ja siis ta võrdleb erinevaid regioone võrreldes amyloid negatiivse grupiga, mis oli varem näidatud rohelisena. Ning hall värv tähendab seda, et oluliselt selles regioonis amyloid ei kogune võrreldes siis selle amyloid negatiivse grupiga. Kui nüüd vaata amyloid positiivse gruppi, millel oli kehvem kognitiivne allakäik, siis on näha, et üle aju esineb oluline amyloidi ladestumine ajas, eks amyloidi lisandumine. Jällegi see, mida me Alzheimeri tõve korral eeldame. Alzheimeri tõve korral esineb amyloidi patoloogia ja lisaks selle kogunemine aastate jooksul. Aga kui nüüd vaadata seda meid huvitavat liikvor positiivset gruppi, tuleb välja, et ka tegelikult seal esineb oluline amyloidi kasv võrreldes selle nõnda öelda referentsgrupiga või amyloid negatiivse grupiga. Mis tegelikult näitab, et kuigi need patsiendid, ütleme, suurelt öeldes kliiniliselt olid terved, nendel ei esined olulist kliinilist allakäiku võrreldes normgruppiga, siis tegelikult juba taustal neil esines kogunev amyloid rohkem kui amyloid negatiivses grupis. Mis võiks olla viiteks, et see liikvor positiivne vastuoluline grupp võiks olla marker amyloid patoloogia väga varaseks staadiumiks. Ma korraks kõrvale põikena ütlen, me tegelikult oleme uurinud ka tau analoogset nähtust. Ehk siis, kas esineb tau liikvori ja tau peti vahel vastuolu. Ja tegelikult tulemused on mingil määral ka üllatuslikult väga sarnased. Et kindlasti vastuolu esineb, vastuolu oli võib-olla see protsent on isegi suurem. Ning sarnaselt esineb just liikvor positiivset gruppi oluliselt rohkem kui PET positiivsed ja tegelikult on ka tänapäeval kirjanduses või ütleme Alzheimeri tõve maailm suhteliselt tunnustatud seisukoht, et liikvor, tau patoloogia liikvor näitab natukene varasemalt patoloogiat kui PET. Nüüd see meie põhileid, et liikvor positiivne vastuoluline grupp võiks olla varane staadiumi marker. Miks see on oluline? Eks me kõik tahame teha midagi, milles ka kasu on? Et võib-olla kõige lihtsam vastus oleks see, et me nüüd oskame natuke paremini ennustada nende patsientide prognoosi, kellel on selline vastuoluline staatus. Noh, see on tõsi. Ka kliinis praktikas ma olen ka isegi täitsa niimoodi neid kohanud, aga reaalsus on see muidugi, neid on harva, sest me, kliinis praktikas me tegelikult me ei tee ju kahte analoogset modaliteeti, lihtsalt see ei ole nagu resursiliselt mõttekas. Võib-olla suurem väljund on, see pakub võimalusi ravimuuringuteks. Ka eelmise ettekandes oli juttu, et tegelikult Alzheimeri tõve ravimiuuringud ei ole olnud seni väga edukad. Üks põhjus on ilmselt ka see, et need uuringud on tehtud natuke liiga hilises staadiumis, kus patsiendid on tõesti juba enda patoloogilises kaskaadis väga hilises etapis ning võib-olla see amyloid, mis on tõesti see põhiline ravim
märk, mida me oleme üritanud tabada, et amiloid võib-olla ei ole nii enam nii oluline selles staadiumis. Aga kui me lihkume varasematesse staadiumitesse, mida tegelikult ka kogu see Alzheimeri tõve valdkond teeb, siis võib-olla see amiloid vastuolu võiks olla üks marker, mis on tõesti siis väga-väga algava amiloidpatoloogia tunnus, kus siis tõesti siis liikur näeb juba patoloogiat, aga PET ei näe. Nii, sellega ma tänaks teid kuulamast. Kindlasti tahaks tänada oma mõlemat ülikooli, oma mõlemat instituuti, kuna mul oli selline natuke ebatavaline topelt või ühend õppe, siis ikka esines teatavad väljakutseid ja minu meelest oldi minuga mõnevalt poolt väga taastutulekud ja aidati erinevate probleemide ettekerkimisel. Kindlasti tahaks tänada oma kõike viite suhteliselt suurt juhendajatiimi, kes andsid väga suure panuse kogu sellesse töösse. Ja lõpuks tahaks tänada ka PERHi, kes on mind alati minu teadustööst toetanud. Aitäh! Suur tänu. No, väga huvitav, et mulle tundub, et need ettekannete järjekord on ka selline järjest klinitsisti järjest erutavam. Aga nii et kogutlikult liikvori amyloid langus siis on tundlikum marker sinu arvates kui amyloid PET. Ja ütleme, võiks niimoodi öelda, et ma arvan, et eriti just kui me räägime väga varastest staadiumitest, iseasi võib-olla, et meil kliinilises praktikas, kas see on oluline, pigem ei ole, sest üldime, muidugi ma ei ole neuroloog nagu teie, aga ma eeldame, et patsient ikkagi tuleb meile kliinikusse olukorras, kus tal on juba kogunenud kognitiivsed häired ja selleks staadiumiks minu hinnangul on kindlasti peaks oli esinema Alzheimeri tõve korral väljendunud amyloidpatoloogia ja mõlemad modaliteedid peaks kindlasti olema positiivsed. No ja kliinises praktikas, et me teeme mõlemad uuringud, aga rohkem me keskendume ikkagi biomarkeritele, võib-olla mitte siis, kui diagnoos on väga ilmne, et kui tegemist on vanemate inimestega ja võib-olla see kliiniline pilt on väga selge, vaid pigem noorematel inimestel ja võib-olla rohkem uurimeks ju neid, kellel on kerge kognitiivne häire. Ja nüüd edasi mõeldes, et kui näiteks kellelgi on amnestiline kognitiivne häire, ehk et ta unustab rohkem, aga ta saab päeva lõpus oma asjadega igapäevase elus hakkama ja tal on liikvoris amyloid langenud, ta on positiivne nii-öelda, et kas kliinilises seisukohast oleks oluline nendel sellel grupil patsientides teha juurde ka amyloid PET, kuna see võib näidata erinevat prognoosi. Liikvori, see on aati, et kumb modaliteet on veidi parem, eks ma olen saanud aati keeruline küsimus. Liikvori suur eelis on see, et tegelikult me saame ühe lumbaalpunktsiooniga ka taupatoloogia natukene sealt otsa. Ja see kindlasti ka annab nagu lisakindlust. Eks see laborimarkerit on aati keeruline, et mis on positiivne, mis on negatiivne. Et näiteks kui me liikvori amyloidine ühe meetodi alusel on läviväärts on 1000, ehk siis kas 999 on siis amyloidpatoloogia ja 1001 on terve inimene. Et see on alati natuke, praegusest elus ma seda väga neid liikvori markereid niimoodi ei hinda, aga ja see on kindlasti oluline see, kui kaugel ta on läviväärtus, kui nagu tugev on see, nagu see tõenäosus tegemist on mitte müraga, vaid nagu tõelise patoloogiaga. Aga kindlasti, mina usun, et amyloid PET võiks olla sellises olukordades, kus on ikkagi mingisugune ebakindlus on, võiks olla kindlasti selline, ma võtaks isegi võib-olla teise rea diagnostiline modaliteet, mis lisab kindlust. Eriti, kui me räägime noortest inimestest, kellel on üppale, me ei eelda, et me juhuleiuna kuidagi saaksime prekliinilist amyloidi. Et ma arvan, et ütleme noortel inimestel mäluhäireta või ütleme kognitiivset häiretega, ma arvan, amyloid PET võiks olla päris hea tööriist. Ja et selle liikuri interpretatsiooni ma oleks õhku visanud ka selles mõttes, et ma arvan, et need nii-öelda laborinormid, et ühed poolt on väga kõikuvad ja kui me vaatame artiklites ka, et see, mida on peetud normiks või patoloogiaks, et ma usun, et teie artiklis ka, kui me teietame, siis teie artiklis oli ka samamoodi, et see liikuri amyloidi norm oli üsna kõrge tegelikult, just nimelt napilt alla 1000, aga samal ajal kui teadud laborites võib-olla mõtlevad, et kuskil 600 võiks olla üks see piir. Kindlasti oleneb ka sellest täpselt sellest metoodikast, et ja eks erinevad firmadel on ka erinevad soovituslikud väärtused, et
et juba korras vahel, aga just, et see minu mõte tekiski sellest ka, et võibolla, et pigem on selle liikvariint interpreteerimises müra, eks ju, et kuna laborite väärtused on erinevad ja võibolla ka konkreetne kolleeg on ka erinevalt interpreteerinud tulemust, eks ju, et võibolla, et ühesaga, kas me jõuame välja tõesti ka selle mõteni, et kitsalt, täiesti kitsalt kliinises seisukohast PET on informatiivsem, et mida teeb inimene teadmisega, et võibolla tal 10 aasta pärast tõesti tegi Alzheimeri haigus. No jah, kas see on informatiivselt? Kui ma ütleks niimoodi, et ainult liikvor amyloid versus ainult amyloid PET, siis ma usaldan, nagu ma ütles ilma kahtuset, et ma teeks, nagu mina usaldan PETi rohkem. Aga kui on liikvor analüüs, mis kaasneb ka nagu märk, nagu taumärk, mida me hetkel tau PETi me kliinis praktiliselt ei tee, siis ma juba hakkan mõtlema, et see tau annab ka päris palju tegelikult, ma arvan, sellist kliinis informatsiooni, just selle nagu selle sümptomaatilise haiguse staadiumi kohta. Ei, no absoluutselt, eks ja sageli, eks ole, kui me diferentsime, siis me vaatame palju muid asju ka, et just, eks ole, mida liikvor kõike meile annab, et jah. Et no äärmiselt põnev, et igal juhul väga tore, et kõik need võimalused meil Eestis, Tallinnas, et Tallinn Tartus 8, et olemas on ja lihtsalt julgen siis kolleegidele kinnitada, et me ikka kasutame ja nii liikvorid kogu aeg, aga me kasutame üsna palju ikkagi ka amyloid PETi. Jaa, absoluutselt. Ma tahaks just õhkuvihet selle, et eriti noorema poolsed inimesed, kellel võibolla see elukvaliteeti määrav otsus on hästi oluline, ma arvan, et siis võiks teha kõik võimaliku, et nende diagnoos oleks võimalikult kindel. Ja lihtsalt võibolla uurtele kolleegidele ka meenutuseks, et kui inimesel on kerge kognitiivne häire, siis tema prognoos Alzheimeri haiguse tekeks aastate jooksul on võibolla kliinisel andmete 50%, aga kui meil on kindel Alzheimeri haigus, et siis nagu sul graafikul oli ka näha, et kahjuks see kognitiivne häire lihtsalt süveneb kogu aeg. Ja, tõenäoliselt. Ja seal on suur erinevus. No igal juhul suur tänu, tõesti väga põnev ja väga tore, et rahvusvaheline elu tuleb meile Tallinnasse koju kätte ka.